Сәлем достар, менің жаңа видеома қош келдіңіздер. Маған бұндай видео түсіргенге идея мамыр айында келген болатын. Яғни жаз бойы жаздың бірінші айының бірінші күнінен бастап күн сайын 2 секундтан видео түсіріп тұрып, оны қоссаң үлкен видео шығады. Яғни мен бұл видеоны көрген кезінде менің барлық 3 ай жазым көз алдан өткенде болады. Өте негізінде жақсы идея. Енді сіздер де осы видеоны көріп болған соң солай істеп көріңіздер. Мысалы, күздің айын или қыстың айын ол сіздерге өте сондай үлкен естелік сияқты көрінеді. Бұл видео маған өте ыстық, маған өте қатты ұнайды. Мен бұны сіздерге көрсету үшін 3 ай бойы дайындадым, 3 ай бойы түсірдім. Сондықтан да сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Видеоны көріп болғаннан кейін видеоға лайк қойып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Приятного просмотра. Өзбектер. Бізде соңғы экзамен. Да, енді жалғасуда. Бізде волейбол ойнатыр, бірақ ол футболға көшіп кетті. Экзамен жақсы тапсырғаныңыз құтты болсын. Жетісі ЭНТ-ға 3 күн қалды. Аттартасы жатыр школының бәріне ремонт. ЭНТ-ға алдында түн қорқу түсі ма? Маманы білеме, үйге алып келдім. Өнеме, опыр! Малка, бізде тамақ істеп отырады. Открытый донор. Так. Наконец, өмірдегі ең нормальный сурет. Каникулы. С крылышки леватор. Шудын смузи. Балконы балапан замыгарамызды. Бүгін чуть не умерла. Бүгін біз пикникке келдік. Самса бар, су тастай, банан, черешня, абрикос. Бүгін біз неде қонақтар, біз дайындал жатырмыз. Красный бархат. Сбили, да, уже торпеды. Пландар жаздым, видео салдым. Доктор Папа ждам годым. Наған жоқ, вообще. Бүгін Тарланға бір айға абонемент алдым. Надо ма совет? Бажан менің атымды жазды бірінші рет. Қайсы көрсетші бір әнінде мүлеп? Вау! Бірден новый күші қараңыздар. Бұл қандай бәкі бар ода? Немеске овчарка. Немеске овчарка. Дала қатысты қызаға тоғыз болса да. Біз бақ ұшы соқтық. Тәшіне бір жан соқты, я бір жан? Бізде бүгін чипсы менен қол алып келдік магазин бар, мороженый шоколадымыз бар. Қазір біз мультик көріп отырған. Қандай мультик? Спандо! Құттықтаймыз! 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 Бізде бүгін балкон тұрған күнен. Құдан болып отыр. О, тұрған мен ұрай күнен. Happy birthday! Кейім таңдай отырым. Құлар көтті. Бізде құттықтаймыз. Рахмет. Қонақтар кетті, надысында мен жүрдім. Болғына жақы кілті түсірді көршіге. Алматыға собираемся. Врачи, менде бүгін бірінші жұмыс күні. Бүгін біз банка жауап жатырмыз. Сайымға келдік бүгін. Әлде, әлде. Жизусың, жігіттер қағысың. Кейменің
университетім.